Nezmer ad njiri les déchets-agi-nneɣ akken ilaq. Zemren ad créer de l'emploi. On a beaucoup d'idées. Nezmer ad nexdem aṭas n leḥwayeǧ deg-s, ad nizdig naturellement, meḥsub-it weḥd-s ara tleḥḥu, amzun weḥd-s. U deg-s nezmer à l'avenir ad nekriyi des activités génératrices de revenus. Donc, mer d lebɣi, tura ad nebdu. Atmaten d-qqaren newweḍ.